Jika kalian melihat ke atas dan melihat hewan kecil sedang tersenyum, jangan takut, itu adalah panda merah kecil yang sedang meminta makanan. Panda merah adalah hewan paling lucu di dunia. Ketika kalian sedang memberinya makan, kalian bisa mengelus perut kecilnya. Tapi tunggu, manakah yang akan kalian selamatkan duluan? Like untuk menyelamatkan kucing, komen tangan untuk menyelamatkan anjing, atau tekan subscribe untuk menyelamatkan keduanya? Serta menyuruh dia melakukan olahraga pull up. Panda parah ini kombinasi antara anjing dan kucing. Karena ketika kalian mengelus perutnya, dia seperti anjing, dan ketika dia menjilat, dia seperti kucing. Apakah kalian menyukai panda merah yang lucu ini?